Kami lanjutkan, Saudara. Ini bagian kedua dari Tanya Jawab COVID-19 di Sapa Indonesia Pagi. Pagi hari ini kami bersama Dr. Nastiti Kaswandani. Dr. Nastiti, kita segera terima line telepon interaktif ya. Yang pertama dari Pak Sarifudin, ada di Cilengsi. Pak Sarifudin, selamat pagi. Pak Halo. Sarifudin. Selamat pagi, Pak. Ya, ada yang ingin ditanyakan ke dokter mengenai virus corona, silakan singkat, Pak. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Ini saya mau bertanya, ada saudara saya yang batuk-batuk, ya udah 1 minggu, itu apakah gejala corona ya, Mbak, Bu? Oh, itu saja yang ingin ditanyain ya, Pak Sarifudin. Terus, Ya. Terus kalau mengenai batuk, apa itu gejala corona, tapi kalau setelah saya kasih Obat? minuman, ya istilahnya dikasih jeruk lemon, dicampur dengan madu dan air hangat, itu sembuh. Tapi udah berobat ke puskesmas. Oke. Setelah minum jeruk dan madu itu, Ya, jeruk lemon. berkurang nggak Pak kondisi batuknya? Panasnya turun, kondisi batuk sembuh, panas turun. Oke. Tapi Ya, baik. Itu ingin ditanya, tapi masih khawatir ini corona atau bukan Iya. gitu ya Pak Sarifudin? Tapi kalau dari puskesmas sih dikasih obat yang biasa aja lah untuk pencegah gitu aja, Bu Dokter. Terima kasih. Baik. Terima kasih Pak Sarifudin. Saya lanjut ke Pak Sahril di Jakarta. Pak Sahril, selamat pagi. Selamat pagi, Kompas. Ya. Ya. Apa Pak pertanyaannya? Kemudian bermanfaat. Pertama, berkumur-kumur kan garam Berkumur dengan air garam. panas, bisa mencegah virus corona itu. Ya. Itu yang pertama ya. Bukankah cuci tangan sering-sering, pakai masker itu inti daripada pencegahan penyebaran virus corona? Ya. Ya, kalau memang benar, kenapa pemerintah tidak konsentrasi untuk ini? Baik. Nah, itu dengan menyediakan masker dan cuci tangan dan mengizinkan mereka-mereka untuk ya mencari nafkah. Itu intinya. Benar Baik. kan? Ya, terima kasih. Pak Sahril di Jakarta barusan. Sekarang yang terakhir ada Pak Reza di Depok, Jawa Barat. Pak Reza, selamat pagi. Selamat pagi, Ya. Pak Bayu. Ya, silakan Pak. Kalau ada pertanyaan, mohon singkat. Pertama saya ucapkan terima kasih. Ini saya bisa bergabung dalam interaksi, Pak. Dan salah satu penggemar saya juga nih, Bapak Bayu. Oh iya, Oke, Pak. selamat pagi, Dokter. Terima kasih. Dokter, saya ingin tanyakan terkait istilah baru sekarang OTG, orang tanpa gejala. Ini kan jadi sesuatu yang ini juga perlu dipertanyakan nih. Sebenarnya indikasi ini seperti apa? Itu yang pertama. Yang kedua, terkait yang selama ini kita tahu ODP, baik ODP, PDP, dan OTG ini sendiri ada semacam karantina mandiri yang 14 hari 14 itu ya. Jadi itu berlaku buat ODP, PDP, ataupun OTG. Pertanyaan saya, kalau untuk penderita yang positif itu sendiri, berapa lama sebenarnya standar SOP-nya penanganannya? Jadi kita perlu tahu juga yang positif itu sebenarnya berapa lama sih mereka ditangani? Walaupun setiap orang beda-beda mungkin ya kadar daya tahan tubuhnya, tapi ada standar pastikan, baik minimum ataupun maksimumnya. Yang ketiga, Pak, satu lagi nih, saya sendiri mengkritik ke program pemerintah. Kenapa? Karena saya kebetulan di area kawasan industri. Sebelum ada corona saja, ini isu ISPA ini udah sangat santer lah ya di wilayah industri ini. Nah, pertanyaan saya, kenapa sekarang ini penanganan corona tidak setuntas atau seserius yang di program pemerintah? Kenapa? Karena kawasan industri sampai sekarang ini masih padat, masih macet, dan masih bekerja sip-sipan. Nah, bagaimana mau memberantas corona kalau ini tidak diperhatikan? Itu pertanyaan saya. Jadi tolong ini sebagai satu pertimbangan juga. Terima kasih, Pak. Baik, terima kasih. Ya, tadi Pak Reza di Depok ya. Kita satu-satu ya, Dok ya.
Jadi tadi ada Pak Sarifudin di Cilengsi, saudaranya ada batuk-batuk, sudah 1 minggu, diberikan jeruk dan madu, sudah menurun sebetulnya demamnya, tetap sudah ke puskesmas, diberikan obat biasa, juga sudah menurun, tetapi khawatir, ini corona atau bukan. Mungkin banyak, saya mungkin termasuk, mudah-mudahan tidak batuk begitu, tapi kalau kita pilek atau batuk, mungkin kita punya perasaan paranoid atau panik kan begitu. Dokter Nastiti, sebetulnya harus bagaimana kita? Ya, baik. Batuk itu merupakan gejala yang sangat lumrah ya kita jumpai ya. Jadi kalau semua orang batuk lalu COVID-19 memang kita jadi timbul was-was atau paranoid begitu. Jadi kalau melihat gejalanya batuk kurang dari 1 minggu memang itu memenuhi kriteria infeksi saluran pernafasan akut. Atau kalau di dalam panduan Kementerian Kesehatan, kalau dia berada di dalam zona merah yang ada local transmission, maka dia bisa masuk kategori ODP, orang dalam pemantauan. Nah, tapi ODP ini tidak serta-merta harus dilakukan perawatan di rumah sakit kalau gejalanya ringan. Seperti saudaranya Pak Sarifudin ini mungkin gejalanya ringan, sehingga yang paling penting adalah setelah diberikan obat dari puskesmas, lalu tetap melakukan isolasi mandiri, physical distancing, dan perilaku hidup bersih dan sehat. Kenapa? Karena jika semua orang itu harus diswab, saat ini sumber daya kita belum cukup. Sehingga memang masih ada prioritas untuk melakukan pengecekan pada orang-orang dengan gejala yang lebih berat. Tetapi semua gejala batuk yang masuk kriteria ODP karena dia di zona merah, tetap kita lakukan isolasi, physical distancing, pakai masker, cuci tangan, dan seterusnya. Jadi tidak usah terlalu khawatir, tetapi anjuran-anjuran itu dikerjakan ya. Jangan kontak dengan yang beresiko tinggi, pakai masker, itu harus selalu dijalankan. Ya, kalau batuk seperti saudaranya Pak Sarifudin tadi sudah menurun, diberikan obat biasa, mudah-mudahan bukan corona dan mudah-mudahan cepat pulih lagi nanti seperti biasa, mungkin itu batuk biasa begitu. Kira-kira begitu ya Dokter Nastiti ya? Belum tentu juga itu bukan corona, karena COVID-19 ini 80% itu gejalanya bisa ringan, sehingga kita tetap perlu melakukan kewaspadaannya untuk tidak menularkan orang lain meskipun kita gejalanya ringan. Gitu. Ya, baik Dokter Nastiti. Nah, pertanyaan kedua dari Pak Sahril di Jakarta, banyak kita terima nih di media sosial semacam saran, berkumur dengan air garam hangat sampai ke tenggorokan, ini bisa mencegah corona, Dokter Nastiti? Iya. Kalau kita melakukan suatu statement, memang kita harus ada landasan yang kuat ya. Sampai saat ini belum ada bukti bahwa itu bisa mencegah atau mematikan virus corona. Akan tetapi untuk semua kondisi, kita tetap harus menjaga higiene atau sanitasi dari rongga mulut, kemudian perilaku hidup sehat yang lainnya juga tetap kita lakukan. Tapi memang tidak ada bukti spesifik bahwa berkumur dengan air garam itu akan membunuh atau mencegah kita dari. Bisa saja kita misalnya melakukan kumur, tapi kita kemudian tangan kita itu menyentuh hidung misalnya. Itu tetap kita akan beresiko tertular kalau misalnya kita melakukan hal-hal seperti itu. Baik, oke. Mengenai tadi ada pernyataan sebetulnya, cuci tangan dan pakai masker, kata Pak Sahril di Jakarta ini, konsentrasi saja di situ. Tampaknya itu bukan satu-satunya cara, begitu ya Dokter Nastiti ya, untuk menekan penyebaran virus corona? Ya. Tetap kita sekarang harus melakukan PSBB ya. PSBB ini harus kita dukung untuk Jakarta karena itu sudah dicontohkan oleh beberapa kota yang melakukan lockdown bahwa itu cukup efektif. Tetapi lakukan cuci tangan, physical distancing, menggunakan masker itu juga merupakan komponen-komponen yang bisa membantu menurunkan transmisi. Oke. Mengenai pertanyaan ketiga dari Pak Reza di Depok, sebenarnya mengenai OTG ini tadi sudah dijelaskan, jadi saya sedikit saja meloncat ke pertanyaan kedua karena waktu. Kalau orang yang positif corona ditangani di rumah sakit, itu kurun waktunya berapa lama? Mungkin dari catatan yang sudah biasa dilakukan dari kasus Wuhan dan negara-negara lain ataupun Indonesia, Dokter Nastiti? Ya, bila kemudian PDP atau pasien dalam pengawasan itu terbukti positif ya, biasanya kita lakukan perawatan, kemudian dilakukan swab pada hari pertama kedua, kemudian kita lihat pemantauan gejalanya, biasanya kita lakukan swab ulang pada hari ke-14. Kalau 2 kali dinyatakan negatif, kemungkinan itu yang dinyatakan sembuh oleh
pemerintah yang setiap hari kita dengar konferensi persnya. Namun kalau ditanya berapa minggu sih sebetulnya gejala itu hilang, memang itu tergantung variasi gejala yang timbul secara klinis. Jadi kalau yang gejalanya ringan, itu dalam 2 minggu biasanya kita bisa memperoleh konversi gejala maupun swab negatif pada 2 minggu. Tetapi ada laporan yang gejalanya berat, biasanya itu sampai memerlukan perawatan intensif atau masuk ICU, itu gejala itu bisa berlangsung 3 sampai 6 minggu. Nah, jadi ini memang tergantung dari berat ringannya gejala. Untungnya gejala yang berat sebetulnya dari laporan itu tidak terlalu banyak, sekitar 5% saja dari jumlah kasusnya. Nah, tapi kita harus selalu waspada dan kita kalau dari pemerintah harus menghitung kebutuhan ICU ini berapa cukup nggak untuk 5% pasien-pasien dengan kondisi yang berat. Ya, dimengerti dokter. Jadi memang masing-masing akan punya waktu sembuh yang berbeda-beda. Dan tadi pernyataan juga yang ketiga bahwa karena bergerak di industri, bagaimana kemudian orang masih padat di industri-industri padat karya, ini menjadi masukan bagi pemerintah dan tampaknya tenaga medis seperti Dr. Nastiti justru berharap hal semacam ini juga bisa diterapkan dengan baik sehingga menekan laju masuknya pasien corona ke rumah sakit. Dr. Nastiti Kaswandani, terima kasih sudah bersama kami dan menjawab semua pertanyaan pada pagi hari ini. Kita ketemu lagi di lain waktu. Terima kasih, Dok. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih untuk Anda yang sudah menelpon waktu terbatas untuk tanya jawab COVID-19. Kami masih kembali untuk informasi lainnya di Sapa Indonesia.